Tere! Täna me räägime noorte halbadest harjumustest. Põhilisteks noorte halbadest harjumusteks on suitsetamine, alkoholi tarbimine ja harvadel juhtudel ka narkootikumide tarbimine. Nendega hakatakse tegelema juba väga varases eas. Meie tahame teada, miks. Sest juba alkoholist saadik on teada nende ainete halba mõju tervisele. Miks noored hakkavad suitsetama ning jooma ja halbade harjumustega üldse tegelema? Hea küsimus. Ma olen üle 50 aasta vana, ma pole elu sees ühtegi suitsu teinud, näiteks. Aga miks? Kodu, sealt hakkab pihta, siis on sõbrad muidugi. Seltskond, kuhu satutakse. Siis on igavus on ka. Tohutult tähtis põhjus on see, et ei ole kas midagi teha või on lihtsalt igav. Keegi räägib, et ka geenidest, aga ma ei tea saad. Miks noored hakkavad suitsetama ning tarbima alkoholi? Päris hea küsimus. Tundub, et lihtsalt võtavad kelleks pole eeskuju, et lihtsalt tahavad seda. Otsast nagu muud midagi oska öelda. Ma arvan, et nad tahavad olla äkki lahedad, äkki lõõgastuda tahavad. Võib-olla nendel pole mingit tegevust peale seda. Et nad, ma ei tea isegi, ei oska vastata, sest ma ei ole sellega kokku puutunud. Ma julgen arvata, et see on sotsiaalne mõju teistelt ja kaaslastelt, kui ei osata näha seda negatiivset mõju. Minu arvates selle jaoks, et olla nagu nii-öelda lahedad enda arust, sellepärast suurem osa hakkabki. Kõik ained on noortele tänapäeval väga kergesti kätte saadavad. Alkoholi ja tubaka ostavad paljud poodidest, kus nad juba teavad, et dokumente ei küsita. Või siis küsivad inimestelt, et keegi neile selle ostaks. Miks inimesed ostavad alaealistele? Tihti peale ostajateks just asotsiaalid, keda ei huvita noorte tervis. Nad ostavad vaid sellepärast, et neile makstakse selle eest natukene peale. Ise ei tahaks liigitada uimasteid samasse rühma koos alkoholi ning tubakatoodetega, sest uimasteid tarbib noorte seas siiski valdavalt väike protsent, võrreldes alkoholi ning tubakatoodetega. Paljud noored on proovinud ühe korra uimasteid ning sellega ka piirdunud, saades aru, et sellega võivad kaasneda väga tõsised tagajärjed. Alkoholi ja tubaka kohta seda öelda ei saa. Aina rohkem ja rohkem ning aina nooremana hakatakse käima pidudel, kus tihti peale on olemas alkohol ning tubakas ning paljudele muutub see juba igapäevaseks. Noored ei mõista, kui tähtis on oma tervise hoidmine nooruses ning kui küsida neilt, et miks nad suitsu teevad ja joovad alkoholi, siis saab tihti vastuseks, ma jätan varsti maha ja niisama lõbu pärast. Paljud suitsetajad tahavad väga tihti teha suitsu, kuid koolis ei ole see alati võimalik. Sest tihti peale puudub võimalus vahetunnis välja saada. Seega on kasutusele võetud alternatiiv, nii nimetatud snus, ehk mokatubakas. Kui sa seda tarvitad, on teistel seda üpris raske tähele panna, kuid nikotiini vajaduse saab kätte. Mida te teate mokatubakast ehk snusist, miks seda tehakse? Ma ise seda sellest eriti nagu midagi ei tea, aga olen tean, et seda vaja toppida huule alla ees kõik mingi nagu kaifivad selle all. Midagi niisugust. Ei tohi ka unustada noorte veel ühest halvast harjumusest, mida näiteks 15 tagasi peaaegu üldse ei eksisteerinud. Arvuti. Arvuti sõltuvus on noorte seas väga suur probleem. Paljud jõuavad peale kooli kohe koju ning istuvad seejärel ülejäänud päev otsa arvutis. Kui nad välja kutsuda, siis on alati neil mingi vabandus, et mäng on pooleli või midagi sellist. See rikub samuti tervist, nagu ka suitsetamine ja alkoholi tarbimine. Kuid sellele ei pööra ka vanemalt nii palju tähelepanu. Seega noort ei takista miski päev otsa arvuti taga istumast. Kokkuvõttes, kõik on saanud alguse sellest, et noored tahavad välja näha nagu vanemad ja olla sama lahedad kui nemad, ehk siis tarvitada alkoholi ja tubakat vabalt. Selleks, et sellest varakult lahti saada, tuleb teha väga varajast ennetustööd. Teavitada neid nende halbade mõjust juba enne kooliminekut. Sven Olters, Marek Kõbu, projekti Vaadates teise pilguga jaoks.